Arkanor zobinor mazé uggúa fathi e foijjonto, 2016 óite e foijjonto mailleyó, dóilleyó, ducmoni goilleyó, ítararé sáat nodileyó, ítara de asé nizor koumor raitolla buli nizor jan diyat asé. Íbar nam óilde Arkan Rohingya Salvation Army. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Onorar muntú kessú Arkanor ferecanir hóbor loiyóre házir óiyom. Ar dusára nomboror mazé óilde Romzan Córif zibá niki asé, íba de asé beci hañsáiyai. Toi añára ar de asé zedún Rohingya así Arkanor baáre, fottí uggúa báiyain de asé entezar gorídde ki, acá gorídde ki, añárar báiyain de Mogoré mariyóre añárar zobin kobza gorí loibóu, añárar hók loiyóre de asé añára Arkanor mazé zaiyum, yián de asé acá ódde ummid entezaror mazé así. Kintu ze báiyain niki nizor jan kurbani goríyóre añárálla buli añárar ducmonoré marer, añárar raitolla buli añárar ducmonoré marer, ítararé añára ziyán añárar uore fóros hísafe hók asé, báiyain únoré modot gorá, yián añára adai gorír né? Foila sual. Dusára nomboror mazé Romzan Córif de asé beci dháha aigiyé goi. Añára zendilla niki Arkanor baáre así de báiyain ókkolé, ze de asé cán cóukot loiyóre, izzot ehtáramor sáte, kúci hácir sáte, femili loi boiyóre de asé, becá beci thiañr iftari ottór mazé muúntu iftari aníyore de asé añára iftari goríyum. Toi añára yián báfir né, yián adai gorír né, ze báiyain niki aziya añárar raitolla adde añárar zobinolla buli ducmon loi mukabala gorér, ítarattúno to femili asé, ítarattúno to mani jan asé, ítarattúno to fet asé, ítarattúno to iftari gorá foribóu. Toi añára hókolla ódde zobinolla acá ummid gorídde tamam Ruáingga báiyain ókkol, bóinain ókkol, Arkanor baáre zedún así, añára ítararé iftari dibolla, iftari hái faribólla, ítarar femiliye, ítara ziín Arkanor mazé jan dedde báiyain asé, ítara iftari háibolla, añára yián nizor ziyán niki hók asé, iftari donor ítararé hók yián adai gorír né? Te étolla mor Ruáingga, tamam Ruáingga báiyain, bóinain, onoráre de asé aros gorídde, onorá foórai nofélaiba. Ziyán onorár hók asé iftarir, yián de asé onorá joldittú joldi, ze zeçé asó, ze ze decót asó, é decór mazé, zominor mazé zimmadar asé, WhatsApp gurufot noó. Arkanor mazé jan dedde báiyaindór zimmadar, ze ze decót asó, é decór mazé zimmadar zominor mazé asé, social midiyar WhatsApp gurufot noó, social midiyar mazé noó. Te onorá ítarar hañsé zaiyóre hóbor loi tuwai dóri, hókkan Arkanor zominot ziín jan dedde báiyain asé, ítarar hók, ítarar iftarir hók, yiánoré onorá joldittú joldi adai goríba buli aññí acá ummid gorómor. Zominot de Arkanor rait lagedde óito gile eriya. Toi ebar onorá yiáno zano, kessú fathi aij foijjonto fothu loiyóre difens gorér Ruáingga koumor aám guruf ói baade, Ruáingga koumor bolor guruf ói baade, aijjó de asé Twitterot ódde, Facebookor mazé fothu loi de asé, ekcon filim banai banaiyóre de asé, Ruáingga koumor de asé raitolla difens gorér. Zuún onorá Arkanor zobinor mazé, riyelor mazé de asé, hákikotor mazé zuúne niki añárálla difens gorér, añárálla jan der, kurbani der, fathi íbaré onorá iftarilla ódde ítarar ziyán hók asé, insán uggúattu solibólla, háibolla, fibolla, hoor gat dibolla ziín hók lage de asé, onorá nahái, nize nahái óileyó ítarar hañsé onorá foóñsai do. Hon torika loi foóñsaiba de? Social midiyar torika loiyóre noó. Ze ze decót asó, é decór mazé riyel híro ókkolór zimmadar asé. Buijjó né? Toi yátolla onorá joldittú joldi Romzan no aibár age ítarar háte háte foóñse goi fán, onorá de asé toiyari gorí do. Onorár hókore, fórosore adai gorí do. Te ebar de asé yiántu onorár muúntu kessú hóbor tulliyé, aññí de asé beci hóbor gín lamba lamba. Te aññí baiththá baiththá gón zingín gón zingín onoráre hoi diyum. Thaim no táke hísabe. Toi hóbor yiánor mazé foila sátor mazé lekédde, hoóde Mondu de Busidongor mazé ziín Mog bagiye furadi baade basi asé de kessú Ruáingar gór ziín niki baki asé. Iínoré de asé gór iínor mazé Mog bagi zai zaiyóre dorozar mazé postar lagai di diyóre hoói diyé, elan gorí diyé, postaror mazé yó lekí diyé de ki, tuáñra gór háli gorí do, góttu niyeli zogói. Toi lamba gorí leikké, endilla Mondu de Busidongor mazé ziín baki gór asé eriya. Iínoré dorozar mazé postar di diyére Mog bagiye elan gorí diyé, góttu niyeli zaibólla. Aró kessú gór ókkol de asé kobza gorí féledde, manúic ókkolóre dóri bon gorí féledde, elzam dedde, tuáñra yátoba militerit accíla, yátoba Ruáingar honó hátiyar dóijje de dhaár fúañti accíla. Elzam yían di di kessú manúic ó bon gorí féler, kessú de asé górot asé, ítara kobza gorí loi féler. Te ar ziín gór de asé furadi baade Mog bagiye Mondu de Busidongot gór ókkol baki asé. Iínor mazé zai zaiyóre de asé ítara postar lagai der, manúic iínoré gór sári niyeli zaibólla. Ebar báfi só mor báiyain. Azimmare onoráre hár thaimor mazé hoói, baf dhakilé zeéndilla, maa dhakilé endilla, ekku dhoilla, háñla dhakilé endilla, ódode haçi félaibó de gujjattú buwai. Toi yá yó Mog hoódiba buzíbolla hoiddúa. Añára zate ducmon, zati ducmon hoódua. Kuñí yó hoóba niriya. E Mog bagi zibá niki asé, íba añára zati ducmon. Itaráre tuáñra baf dhaile dhakó, maa bóinor zamai dhaile dhakó, bái dhakile dhakó, ódode zulum lagator gorár mazé asé. Endilla mane Mog bagi zettó góttu no niyeledde manúic ókkolóre tuaitó zaror, manúic ókkol beca beci dái daiyóre faáre faáre zindigi gorér. Endilla Busidongor elakar mazé hóbor beci lamba, aññí baiththá baiththá gán hoiddé, baiththá baiththá gán zingín hoiddé. Endilla Busidongor elakar mazé rifuzi boinné de aziya beci lamba thaim dára. Musolman baade, Ruáinga musolman baade, oinno ziín zat asé, iín de asé, zar zar górot tar tar farar mazé tete aái degi faijjé. Sirif Ruáinga musolman gún e foijjonto de asé, rifuzi boni boni iñó zurer, uñó zurer, endilla endilla halotor mazé asé. No hóboror mazé lekédde aró, no hoóde ítara hána far, honó dhaháttu modot far, no dabai ocút far, no honó ekkán de asé ítarar guarantee safe asé. Endilla ferecani halotor mazé zindigi gorát asé. Endilla hoilikké beci lamba gorí. Te amatta mor báiyain báfi só, Moge ki goittó saádde, añára ki goittó saádde, yián báfi só. Añára aijjó de asé gal marat odde, Facebookot, Twitteror mazé larái gorát aijjó táki goi. Moge riyal mazé Arkanor zobinor mazé añárar maa bóinaindóre mari mari fúrai féler, ziín baki asé, iínor gos tuáre hári loi féler. Goru sombotti yó de asé hári hári hái féler. Baade gom gom gór óile báñgi báñgi tottá gín uddá besi féler. Ziín baki haddó foicá ola táile ítararé de asé thiañ loiyóre no Bangladec, noóite Bangladec far gorái der, noóite lamar mikká duñrai der thiañ loi loi. Engori engori riyalor mazé ítara ducmoni añárar loi gorát asé, kintu añára de asé ziyán honó hákikot nai, honó faida no óibo. Social mediar mazé de asé añára gal marat táki goi, hók tuwat táki goi. Arkanor zobinor mazé uggúa fati e foijjonto, 2016 óite e foijjonto mailleyó, dóilleyó, ducmoni goilleyó, ítararé sáat no dileyó, ítara de asé nizor koumor raitolla buli nizor jan diyat asé. Íbar nam óilde Arkan Rohingya Salvation Army. Beggúne zano. Te hétolla onorár hók, onorá joldittú joldi ítararé adai goró. Incáalla, incáalla, Arkanor mazé Mog tái no faribó. Toi dusára nomboror mazé ar uggúa de asé, Arkanor Tongok ziyán niki cóor asé, yíanor uggúa Moge, Mog eriya, dure zaiyóre nizor de asé dilor bútore ferecaniré zahér gorí aiccé, bicí lamba gorí goijjé. Toi íte hoitó saádde bicí lamba gorí hoór. Hoóde Mog bagiye zedún goré, iín de asé beggín bokuwas, beggín dhahaiti, añáráre nizor farar mazé zaito no der. Baade de asé añáráre farat zaito no di hoóde añárár górgin de asé báñgi báñgiyóre hoóde utor mikká de asé, Arkanor utor mikká loi zai loi zai de asé sodor ókkolore besi feler, górgin báñgi báñgi. Endilla hoóde añáráre honó dhaháttu modot faito noder. Añára beci ferecani hálotot así e Mogor duara, Mog bagir duara, e duara. Te endilla aró lekédde ki hoóde añára net loiyóre beci ferecanir mazé así. Ziín hoóde Mog bagi asé, itaráttu de asé, zibá Starlink buli hoiyóre asé, netor mecin eriya, ibá de asé Mog bagittú asé. Mog bagi hoóde ziín Mog bagi sapotar Mog asé, ítarare hoóde kudde, ítara iín loiyóre hoóde mani solafira gorí fare. Ziín Mog bagire sapot nogoré de asé, ítara yó hoóde beci ferecanir hálotor mazé asé. Honó hóbora hóbori honó mikká zanai no fare. Te endilla Mogor ziín niki midiya ókkolor mazé hoiyá noiyá lekér, iín hoóde beggín Mog bagir midiya. Banai banai hóbor ókkol lekédde. Hoóde añárar Mogor hálot beci hóraf, beci zulum gorér Mog bagi. Iín honó hoódde, Mog bagi hoódde, Mog hoódde. Añárattú báfi zo, Rohingya ókkole hoóde honó ekkán hóbor hoilé moto no, añárare Mog bagi beci ador gorér. Ador goillé bóin ma di félo goi, keén goríbar. Mog bagi góttu niyeli giyé hoito, niyeli zair goi, niyeli zaibolla hoilé mottor. Sóiyi hóbor hoilé mottor no, no, kessú maincé mati aiyé toratori. Hoódde ki no, añárare de asé Moge, Mogore añára bóin di hísabe añárar bóinor nek, añárare niyelito no hoibó. Fura Arkanor mazé Mondu, Busidong, Rasidong, honó zagar mazé Mog bagi Rohingyare nizor farato zaito noder, górot táito noder. Iya gór gina hári loi féler. E zagar mazé kessú farar maincóre niyeli giyói, sóiyi hóbor gán hoiyé mottor. Hoódde no, no, añárare niyelito no hoó. Añárar zedún Mog bagi asón, beggún añárar bóinor zamai. Eén hoiyóre kessú báiyain de hoiyé. Allaye tuáñrare buzíbolla toufik douk, hedayet douk. Kiyólla Mogor dalali ar hotodin goríba? Toi dusára nomboror mazé, yián to onorár muúntu ar kessú post ainno ma, baiththá baiththá gorí hoóide kilip lamba ói zargói. Toi aziya 12 tarikor din Arkanor saite ziyán niki asé, tohón yíanottú asé, Mog bagir manúic ubodi eriya. 30 zon foijjonto militariye dóri félaiye hoódde. Mog bagir, Moge lekédde ki hoóde pablik en goittó sar. Honó pablik no, Mog bagi ubodi eri farat goille de óibo. Te endilla Bangladec odde Bormar bodar eriyar mazé Bangladeci massóiya zailla sair zonore de asé Mog bagiye aziya 12 tarikor din dóri félaiye. Gella hailla 11 tarikor din hoiddé. Hoziya tuwar deri. Te endilla aziya ziyán niki Amran Shuem buli hoó saittur mazé, zaga yíanor mazé militari loi ar Mog bagir loi beca beci mukabela óiye en hoór. Toi mor Rohingya báiyain ókkol, Arkanor de ziyán niki mein hoilla asé, Aikkaf saittu, zaga yíano dor dorar, onora Rohingya ókkol, juwan ókkol sai no táikko, entezar no goijjó. Honikka loi no dibo, nizor hók nizottú luwa foribó de. Yián hár thaimor mazé hoói. Sai no táikko, honó zagattú tuáñrare loi dibo de yián honó rasta nái. Honó rasta baki nái. Duniyair mazé endilla bálai goré de komiuniti ibá fúrai giyé goi. Zibáye niki endilla bálai gorí koume duk faile, dec ekkán duk faile, mariyóre hók loi dito de accíl, ítara de asé, ar zibáye kanun banaille asé, ítara nize no mane inore. Étalla zibá tuáñra acá gorór, óttitir dóilla endilla acá no goijjó. Nizor hókolla nize de asé, fottí uggwá Rohingya juwan ókkol Arkanor zominot niyeli zogói. Zuún no niyelo de asó, mojbur asó, tuáñra de asé nizor mali modotottú ítarare, femilire, ítarare modot goró. Arkan dor dorar, Aikkaf dor dorar, yián de asé no zaite, añárattú Mondu, Busidong, Rasidong loi féla fara foribó. Noóito uggwá Rohingyar luti fuk hoiyóre uddúa de asé, Mondu, Busidong, Rasidongor mazé táito no dibo, Mog bagiye garanti, garanti di hoiddé. Buijjó né? Yián kiyal goríba. Dua goijjó, goloti óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.